O Elmo Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Mautalevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadeitaka na valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua ni sa vakayaco veitalanoa tiko kei na tabana ni kasitaba me baleta na kena vakamatatataki na musuki ni vakacavacava ena bonisi ratou ciqoma na cauravou lewena na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua. Tukuna o John O'Connor, na vunilewa ni valenivolavola ni rakavi unioni, ni rawa ni na musu, ia se sega ni dua na kena veivakadeitaki ena gauna oqo. Sa taura tu vakawawa ena gauna oqo na FRU na ilavo ka na qai soli ena gauna sa na matata kina na veitalanoa. Tiko ena 60,000 na dola na bonisi ena ciqoma tiko e dua na cauravou, vaka kina na vakailesilesi. Sa na cegu toka vakalekaleka na veiqaravi ni palimedi ni bera ni tekivutaki vou tale e dua na vula vou me baleta na dabe bibi oqo. Na kena tekivutaki vou tale ena dolava tiko na turaga na peresitedi o Jioji Konrote. Ena nona vakamacalataka vakamatata o Viniana Namosimalua na tikina oqo, e kaya ni na sega ni dua na dabe ni komiti ena vakayacori se bose, ka na soli vei ira na gauna mera na vakarautaki ira kina ni bera ni tekivu vou tale na dabe ni palimedi ena macawa mai oqo. E a kunei ena mua ni macawa e dua na yago ni gone dramidrami ka bulu volekati Sakoca e Tacirua. Sa vakatarogi tiko ena gauna oqo o koya na lewe ni vanua beitaki ena kisi oqo. E bulu koto na yago oqo volekata na nona itikotiko na tamata beitaki. E a qai laki tukuni na itukutuku ni kena laurai na yago oqo ena siteseni mai Valelevu. Ki na qito, mai ciqoma nikua na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama e 340,000 na dola na ilavo ka me na soli tale vei ira na cauravou lewe ni timi ni rakavi lewe vitu ena vuku ni kena rawati na koula ena sotasota ni Olympic Games. E vakavinavinakataka o Bainimarama na nodra veitokoni na veikabani era solia na nodra iyau me baleti iratou na cauravou. Namaki tiko me na dua na cauravou e taura e 20,000 na dola mai na ilavo oqo, ka na wili tale ga kina o iratou na vakailesilesi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Kua ni guilecava na Radio Fiji One kei na Bula FM, qai vakarorogo kina me baleta na itukutuku oqo ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.